Si opo rek? Waktu iki guys, gak waras guys, 2 tahun ya. Terapi jalanan. Waras guys. Pelicinnya apa Pak Bon? Minyak. Minyak apa Pak Bon? Pokoknya minyak lah. Uli. Pokoknya minyak lah. Uli iki. Caranya di terapi wong bengkel pelacinnya ya uli lah. Mas udah. 2 tahun guys, waktu tok gak waras-waras iki. Muga waraso. Ya iya. Amin. Amin, muga waraso. Iki dene gede peting iki kok kok dadi. Kelupuk iki. Iki. Ya, Rasa camat ya. Iki lho loro iki. Loro camat. Paket. Camat iki menir gak jarum titik camat ya, ha? Bener. Camat gak jarum titik. Karena iki otote gumpal. Diambil lho kudu iki camat. Rasa ya. Iki. Ya. Mbak iki lho aduh. Gue terus ana be obeng. Ampun Mas. Be obeng bisa mat. Cek nombe ane yu. Apa jenenge geduk lho. Ampun Mas. Enggak uline. Minyake kasih minyake to. Minyake to. Enduro racing Mas. Intinya yang penting itu licin ya. Iki uline. Pelicine iki. Ini terapi secepat kilat langsung rata enak. Darah mengalir lancar. Yakin ini yu. Pelicin. Licin lagi nih. Uli. Iku ngelek atuh sabune enggak akeh ya kelet. Yang penting licin nih ya. Aduh Mas. Aduh. Lemas mak. Betul kenapa tidak mak? Lemas. Aduh. Ampun Mas. Ampun Mas. Aduh. Udah lemas sih. Udah tak boleh. Lemas Bang. Lemas Bang. Ah. Batuk 2 tahun kendalai. Batuk belum sembuh. Mudah-mudahan ini sembuh lahir batin ya. Amin. Amin. Dari sini memang kaku ini ototnya, Mas Ayu. Oh iya. Sering bekerja bengkel itu ya. Iya. Di Palu, apa itu obeng geduk, Ya. itu ya ongke-ongke itu ya, itu membuat ininya uratnya itu kaku. Kakan ngongkek itu berarti. Betul. Kenapa saya bilang kaku? Cuma dengan jari satu sakitnya luar biasa ya Mas ya. Ampun Mas. Ampun Mas. Iya. Ke depan yuk, sana yuk, Oh, iya. ke sana yuk. Agak kemana Ya, sini? satu aja yuk, biar wajahnya Cak Mat itu ya. Oh iya. Ini. Ampun Mas. Aduh. Ketemu jalur Mas Ayu. Aduh. Ampun Mas. Ini Mas Ayu. Uli nih. Kak dari sini Mas Ayu. Loh, dari mana? Pelan-pelan aja, santai aja. Dari sini. Aduh. Aduh. Aduh Mas. Ampun Mas. Ini. Dadah. Agak maju dikit Bos, maju dikit sana. Ke timur, terus. Biar kena terus. Sip. Ya gini ya Mbak Yu ya. Iya. Masih bersama Pak Ambon terapi jalanan. Oke. Saiful Abi. Oh iya, Saiful Abi. Oh, Cak Mat ya. Ya, tapi aliasnya itu adalah Ambon. Iya, aliasnya ya. Alias Pak Ambon. Asal dari mana Pak Ambon? Desa Sukonolong Ayu. Kono RT? RT 5 RW 1 Mas. RT 5 RW 1 untuk teman-teman yang Saudara teman saudara punya keluhan batuk Kak, sembuh-sembuh. Mudah-mudahan ini diberi kesembuhan karena ototnya yang sini kaku sekali. keluhannya tadi apa Pak Ambon? Batuk sama pundaknya kaku, terasa berat kaku. Oh iya. Ini Saya agak meriang. Ini kita ambil cuma sekilas saja. Nanti kita lihat hasilnya ya. Oke. Ayo, asik.
Ketok ini. Pelicinnya pakai apa itu Pak Mun? Minyak pelicin. Namanya dirahasiakan ya, Mas Ya, Dedi ya. karena yang terapi ini pekerja bengkel. Pokoknya yang licin lah intinya seperti itu ya. Ini bisa dicontoh guys buat teman-teman yang suka terapi orang, bisa dicontoh ini ya. Ini langsung berdarah-darah langsung lancar nantinya. Tapi harus ada arahan ya supaya tidak salah urat Pak Mun ya. Iya iya. Duduk, sip. Ini rasanya ini sudah rata ini, yakin saya ini langsung rata berdarah lancar ini. Kuncinya harus ada ini. Kalau nggak ada minyak pelicin ini kacau. Kacau ya, Kuncinya beret. ini. Bisa beret. Iya, kemeretek. Kuncinya harus ada itu. Sudah selesai guys, ini saya perkirakan sudah rata. Ya. Terus kita tanyakan hasilnya ke Pak. Cak Mat bengkel. Cak Mat. Cak Mat. Gimana Cak Mat hasilnya? Alhamdulillah masih. Rasa enteng masih ya. Ringan ya. Sini rata semua ringan Mas ya. Iya Pak. Ini secepat kilat dadaan, nggak ada rencana, nggak ada tujuan, kesini langsung saya terapi punggungnya karena batuk dan terasa berat sini. Sekarang rasa ringan. Enteng nih. Enteng ringan ya. Oke, sini. Anget terus masih. Betul. Gimana nih? Terus tanyakan lagi tadi. Gimana Mas Mat? Enak masih. Iya. Enteng ya kamu. Habis ini saya Pak Ampun. Anget kan weh.